abasukisa wena abesemnikeza igama elithi nguSamuel. Hallelujah. La kule ndaba esifunda ngayo sifunda ngeketha ekesele ngaphambili amaSinayeli bekaphathwa nguSawule. uSawule ebenyulwe ngabantu babelula bathi akabe inkosi okanye abe inkumkani yabo. Hallelujah. Bakhona abazalwane abantu ababezenyulele wahamba uSawule endleleni wabavukela wabamistreetha okanye wabaphatha ngendlela engayiyo. Amen. Kanti benule umntoroko babelule before time bengabuye wenhliziyo kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba sile problem yabantu abagijime baleka izinto kanti akuzona ezikaNkulunkulu. Ngezabantu. Hallelujah. Abesethobhalayo izinto zabantu asilazi ezilastayo ngezaphezulu.